Ba perkara bukai, Dato' Patinggi Abang Zohari madah, Sempekat Malaysia 1963 MA 63 sebagi ari Konstitusyen Malaysia lalu enti bisi ngenggai ke perkara nya bakal reti deka ngererak semangat Malaysia. Ku iya, MA 63 semangat numbuh menua ti udah nyemetak nerang Sarawak begulai dengan Malaysia ngambi bela sama mansang ba pengelantang. Ia madah, pengeransing Sarawak negi hak MA 63 ukai pengawak deka nyadi negeri merintah Kediri, tangnya dikena negi ke hak deka meri pemaik ngagai pemansang begulai. English, we are okay. We can command English. But mathematics and science, we got problem. Mun kita ada test ni, kita tahu tu. Sebab dia kita mesti ada intervention untuk kita menguatkan penguasaan mathematics dan juga sains subjek. Datuk Patinggi Abang Zohari Kemega yang dipetua PBB megang lalau armada pemuda ngambil terus negi ke perkaranya. Maka mesti ada penyambut yang mempunyai pandangan yang lebih jauh dan juga yang boleh mempertahankan apa yang termaktub di dalam MA 63 yang sekarang dimasukkan di dalam Perlembagaan Malaysia.